Thai Prime Minister Prayut Chan-ocha begins his 8th year in office today. The former army chief entered politics after leading a military coup that seized power in 2014. He went on to win a national election in 2019. He's now faced with the task of steering the country through an unprecedented crisis as Thailand battles its worst COVID-19 outbreak. The country reported another daily record of nearly 9,700 cases over the past 24 hours. Success Sasabat looks at what the pandemic heralds for Mr. Prayut's remaining 2 years as Prime Minister. This is probably not how Thailand's Prime Minister Prayut Chan-ocha imagined he would be spending the midpoint of his current term. At home running his government on Zoom, forced to isolate after a run-in with a positive COVID-19 case. This is his 7th year in power after seizing it in a military coup, and it's been 2 years since he won elections that critics say were designed for him to win. His government coalition holds a comfortable majority in the lower house. The 250 senators in the upper house are all handpicked by the previous military government, and together he has a solid block of support in both houses, which together elect the prime minister. Things were set to look more or less stable for Prayut's government, that is until the COVID-19 pandemic hit. The government's decision for a nationwide hard lockdown last April drove the infection rate down for most of last year. But it was hesitant to do the same this year, citing economic reasons. Yet that decision not to lock down didn't stop Thailand's descent into the worst economic slump since the Asian financial crisis in the 1990s. Thailand now has thousands of new cases and dozens of deaths every day. The vaccine rollout has also been very slow. Just barely 5% of the population are fully inoculated, far off the intended goal of 70% by the end of the year. Critics are slamming the government for relying on the local production of AstraZeneca vaccines by a company owned by the king, making calls for transparency difficult, especially when supplies hit a snag. In an attempt to revive the economy's key tourism industry, Prayut is pitching to reopen the country to fully vaccinated tourists by around October, knowing full and well it's a gamble. ผมรู้ดีนะครับว่าการตัดสินใจของผมในวันนี้มาพร้อมกับความเสี่ยงเพราะเมื่อเราเปิดประเทศไม่ว่าเราจะเตรียมการป้องกันขนาดไหนก็ตามก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นบ้างแต่เมื่อเราประเมินสถานการณ์และคิดถึงความอยู่รอดในการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องยอมรับความเสี่ยงร่วมกันบ้างหากความเสี่ยงนั้นเราได้ประเมินอย่างรอบคอบและว่าอยู่ในระดับที่พอจะรับได้ But even without the pandemic, the government is facing a potential comeback of the anti-government protests. They are calling for widespread political reforms that not just would see Prayut chased out of office because of his coup. They're also targeting to roll back the far-reaching powers and influences of Thailand's monarchy and military in the country's politics. Over a year since the protesters took to the streets, little of their demands have been met. And prosecutors are now instead throwing the book at them, charging them with sedition and the revived lèse majesté law, threatening with up to 15 years of jail per offense. But analysts say the government needs to actually address both the pandemic and the protest demands before it snowballs into a bigger political problem. ในขณะเดียวกันนะครับรัฐบาลการจะต้องรับมือณวันนี้เนี่ยนะครับจะเพิกเฉยไม่ได้นะครับถ้ามันเป็นวิกฤตที่กระทบกับประชาชนนะคนออกมาโดยที่ไม่มีขั้วการเมืองนะบรรดากลุ่มการเมืองที่เคลื่อนไหวอยู่แต่เดิมเนี่ยถ้าเขาไปผนวกเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นพลังนะในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ In Thailand's modern history, there have only been 3 prime ministers that have served longer than Prayut. Like him, they're all military men. Like him, they have seized power in a military coup at a time where democratic institutions were either weak or non-existent. The question that the government of Prime Minister Prayut has to ask themselves as it reaches its midterm point is, are they going to complete it, or are they going to call for snap elections that could strengthen their hold onto power? The ruling Palang Pracharat party has only gained in influence in recent times, winning every local and by-election, even encroaching on their coalition partners' voter bases. But observers say the time might not be quite right just yet to try to consolidate that power in snap elections. ผมคิดว่าโอกาสที่จะครบ4 ปีเต็มนั้นเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากแต่ในระยะเวลาอันใกล้ผมเชื่อว่ายังไม่มีนะครับการยุบสภาเพราะว่ากติกาทางการเมืองโดยเฉพาะเรื่องของรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องเรียบร้อยนะฮะและพรรคร่วมรัฐบาลแต่ละพรรคที่เข้าร่วมรัฐบาลครั้งนี้ก็เพื่อเลือกตั้งครั้งหน้า
เพราะฉะนั้นถ้าร่วมรัฐบาลครั้งนี้เพื่อเลือกตั้งครั้งหน้าก็หมายความว่าจะต้องมีเรื่องของกระบวนการในการที่จะได้เปรียบทางการเมืองนะครับหรือว่ามีความเชื่อมั่นในทางการเมืองซะก่อนนะครับว่าจะได้รับชัยชนะ Thailand's political landscape has always been cloudy, and the last 2 years have not changed that. From growing dissent among Thai people to a pandemic-induced economic crisis with no way out on the horizon, the road ahead for Prime Minister Prayut Chan-ocha is not as clear as when General Prayut Chan-ocha took over powers in the coup 7 years ago. Saksit Sayasombat, CNA, Bangkok.